Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipanchar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu, hari Minggu 15 hari bulan 2, 2026 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepuka berita Iban enggau berita tu. Sembilan agi projek jambatan ti benung digaga diandang ulih tembu ujung taun tu. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas bisi bendar pengarap hasil ari pengawa mantau enggau silik sereta kerjasama ari semua orang, projek nya ulih tembu nitih ke timpuh ke udah ditetapka. Saya telah mengarahkan JKR untuk memantaunya dengan cukup rapi supaya apa-apa masalah yang dihadapi oleh kontraktor kita dapat selesaikan dengan cepat mungkin. Jadi belajar dari pengalaman tahun lepas di mana 8 buah jambatan dapat siap. Jambatan tu ianya Jambatan Batang Lupar 1 enggau 2, Jambatan Batang Inggan, Jambatan Batang Krian, Jambatan Sungai Limbang, Jambatan Batang Paloh, Jambatan Batang Saribas 2, Jambatan Sungai Sejingkat enggau Jambatan Batang Rambungan. Ia ke mega Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapar masa kerja kutu ngagai pemerintah pengudah berjadika program outreach KPWK begulai enggau kaban strategik Kamek Prihatin Kita Penting Zon Betong 2026 Perdewan Masyarakat Sepawah. Dato' Amar Douglas mega madah ke projek gagak Palan Penyulut Teknologi Sarawak Centexs di Betong diadang dekat tembu dalam tahun tu. 9.31 juta ringgit duit pampas udah diserah ngagai 92 iku orang ke bempu tanah ti kena laban tiga bengkah projek pemansang infrastruktur dibagi menua Sibu. Tiga projek tu ianya projek ngangkat ke pemanah Jalai Oya, Renggat 2 Sibu ngau penyampau pampas 3.26 juta ringgit. Projek jalai penyambung ari Taman Permai ngagai Jalai Ulu Sungai Mirah 5.21 juta ringgit serta projek Missing Link Jalai Nangga Bangit Muara Lembaan ke Jalai Sibu Tanjung Manis di Pelilih Meradong ngau penyampau pampas lebih 846 ribu ringgit. Semuanya mungkur pemesai tanah lebih 13,000 hektar. Sapit Menteri Langgur Pemansang Mengeri Pengatur Tanah Ngarampak Menua Sarawak, Dato' Len Talif Salleh, ngari ke Sapit Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan, ba pengerami nyua ke cek pampas tanah ngawata Rizab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 KTM serta surat palak tanah Seksyen 18 KTM ngagai penerima ba Dewan Kompleks Islam Sibu. Gazet Rizab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 KTM mungkur 59 buah rumah panjai dibagi menua Sibu ngau Selangau ti mungkur pemesai 13,119 hektar. Lalu 85 ikut nerima surat palak tanah Seksyen 18 KTM ti ngaur pemesai 242 hektar. Projek agak jalai ti bersambung hari selemas ke Lembaan dengan memudah ke pejalan rakyat bakandang menuanya serta nak balat berpanggai berservis feri. Projek jalai ke berungkus lebih 80 juta ringgit ti panjai kira 5 kilometer tu sebagai hari langgur Perintah Sarawak tidak akan bersambung ke Jalai Hari Sarikai ke Tanjung Manis. Pembangunan jalan Missing Link ni dia akan mengambil masa dalam 2.5 tahun ataupun dua setengah, 30 bulan. Dan insyaAllah lah kalau sudah pampasan sebelah Sarikei siap nanti, mungkin dia dapat disiapkan dalam 2028, 2029 gitu. InsyaAllah lah. Jadi ia akan memudahkan mereka yang berada di seberang Pekan Bintango untuk berhubung untuk ke Sibu. Saya perlulah mereka menggunakan feri lagi di masa-masa yang akan datang lah. Ia masih kerja kutu ngagi media berpengawal nyerah ke cek pampas tanah. Water Rizab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri KTM, Kesurah Pala Tanah Seksyen 18 KTM, kediatur ba Dewan Kompleks Islam Sibu. Udah temu ila orang ba Sungai Sian selemas ngau Kampung Budong dekat terus ke Sibu ngena jalainya ngagai jambatan ti udah tembu ba jalai pasi lalu ndak agi ngena feri. Puja tu diandang dekat nyungkak pemansang ekonomi serta ngangkat ke pemanah penghidup rakyat bakandang menua tu. Penanggur bah kenyit ti ngirau ke hati orang ba Taman Sungai Kaban Limbang dekat diputar nak lama lagi. Sapit Menteri Industri Pemakai Komuniti ngau Pemansang Kandang Menua, Dato' Doktor Abdul Rahman Ismail madah ke Upis Parit ngan Tali Ai JPS Sarawak udah diasuh mansia serta lengkas berjalai ke atur. Dan hari ini DID telah pun menyiasat awal dan bersetujulah untuk mengorek semula saliran tersebut hingga ke Sungai Limbang dan ia dimasukkan dalam pengendalian tahunan. Yang masih kerja kutu maya nemuai ngabas penentang tebing Rangau Limbang. Adu Bukit Kota tu mega madahka pengawa JPS Sarawak ngadu besai sereta ngelasi parit tiga kali setaun ba sekeda kandang endur di Limbang diandang ulih mantu ngurangka risiko bah ngenyit. Dulu agi ari tu, orang ba Taman Sungai Kaban suah berasai irau lebuh musim pengujan enggau ai pasang ti ngujungka bah ngenyit nyadi nyentuk masuk ngagai rumah sida. Orang dagang dikingat ngambi bejimat enggau pengawa nipu ti majak nyadi diatu. Sepil Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Doktor Ripil Lamat madahka kes nipu tu mega nyadi ba orang dagang nembiak ti napi pengerugi nyentuk beratus ribu ringgit. Nembiak ari program Sarawak Youth Startup, SY Startup, mega kala kena tipu antara 200,000 nyentuk ke 500,000 ringgit. Sida iya kena tipu enggau pengawa dagang pelesu ti disediaka servis konsultan ti enda sah enggau pengawa ngaduka lisin ti enda betul sereta disemaya peluang beranakka puku enggau nadai sebarang dokumen. Selepas saja tamat kohort 1, 2024, a few months lepas ya, banyak yang kena scam. Ha, scammer ya adalah di dalam kalangan peserta sendiri. Ha, saya ingin remind kita orang, jangan terpedaya apabila ada saja offer contract job, ada offer apa perkongsian tanpa hitam putih. Dan juga ada yang menjadi consultant, fake consultant, ya, untuk documentation license. Ha, be careful. Sibuk kalau ada kita refer dulu kementerian. Yang masuk ke jaku tu maya program Meet and Greet SY Startup di Miri. Yang ngarapka sida ti masuk programnya seluran betanya ngagai sida upis menteri ngambi mudahka agi ke mata sereta meri bantu ti sah. Orang dagang mega dilalau ngambi enda berkongsi penerang belanja peneka ati sereta nentuka tiap bengkah pengawa dagang digaga enggau lurus sereta bisi dokumen rasmi. Program Gotong Royong Perdana ngerapika kaur enggau semangat begulai sejalai antara komuniti. Program tu diatur ba luar Dewan Masyarakat Kampung Tupong Tengah sereta dipasuk kira 150 iku peranak menua nya. Program tu mega dipasuk nembiak ari Kolej Universiti ICAS. Program tu dipejalai kena negapka semangat kerjasama antara komuniti kelimpah ari kena nentuka kandang genturung pendiau meruan bersih, likun sereta kondusif. Antara pengawa ti dipejalai iya nya meresi palan mensia mayuh, parit enggau luar dewan. Bisi datai bejadika program tu iya nya Adun Tupong, Dato Fasaruddin Abdul Rahman sereta Dato Bandaraya Kuching Utara Dato Helmi Othman ti sama enggau aktiviti gotong royong tu. Program ke bansa tu mega dikarap ulih suah agi diatur ke pengelantang semua orang. Dagang temuai di Sarawak enggau Malaysia majak ngayanka pemansang ti chukup manah. Tu asil ari kaul penerebai bilun, peminta pejalai ungkup kandang menua adap kitu ti majak nambah sereta orang ti majak rinduka eko dagang temuai, warisan budaya enggau peneleba ti bepelasarka komuniti. Pihak Ko Chairman Ejen Dagang Temuai enggau Pejalai Malaysia, Mata Sarawak, Oscar Chu. Berebak nya Mata Pampang Kuching deka ngatur pengawa pemandang mata tauka Mata Fair Sarawak kena 28 ngagai 29 hari bulan 3 tu ila. Program nya ti masuk edisi ke-23 deka diatur ba Palan Konvensyen Borneo Kuching. Pengawa pemandang tu deka ngempuruka pemekuh industri dagang temuai enggau temuai ba baruh siti perabung. Tu deka mantu pengidup ke baru dagang temuai dalam menua enggau antarabangsa ti meri pangka ngagai pemansang sektor dagang temuai. Oscar madah enggau pengeraja biodiversiti, pengerami ti lichah sereta budaya ti unik, Sarawak majak negapka penuduk iya nyadi palan dagang temuai ti dikerindu. Pengawa pemandang tu dibuka ari pukul 10 pagi nyentuk pukul 10 malam lalu tama enda bebayar. Komuniti dilalau bebasa sereta ngintu orang tuai ti nyadi reta tengkira diri sebilik laban penemu enggau peneleba sida nyadika lalau ngagai nembiak rebak baru. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Sarawak, Dato Michael Tiang Ming Tee madah, pemerat nilai diri sebilik, pemansang nembiak enggau pengelikun mensia mayuh endang beguna ti nyadi pugu pengelantang enggau penyulut komuniti. Iya masukka jaku tu ba pengerami makai lemai Taun Baru China Gerempung Kelang Chu Eng enggau Ngi Eng di Sibu. Iya mega muji inisiatif pelajar gerempung nya nyengkaum nyediaka scholarship enggau anugerah ngagai nembiak ti nyulut lalu tu tanggungpengawa ti beguna dikena ngadaka ketuai jemah ila sereta nentuka bisi orang neruska legasi komuniti. Berebak nya ngenang blok begunan. runtuh ba Jalai Palawan Sibu tumu pagi Hari Lima tu tadi. Iya ngelalau mensia mayuh ngambi enda semak enggau kandang endur nya. Orang ke bempu premis nya mega patut meri kerejasama penuh ngagai opis berkuasa dikena nyaga pengelikun semua orang. Kandang endur nya diatu ditutup lalu pansik ke silik ari Opis Kereja Raya Sarawak benung dipejalaika. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Salam Malaysia Berani. Enggau tu aku Kevin Dian madah kediri, mupu dulu. Pal palia lepa lepu pelanduk besai akal tekura kena tipu. Pal palia lepa lepu pelanduk besai akal tekura kena tipu. Pal lia lepa lepu. Pal lia lepa lepu. Ae de jawang dayang bintang.